Avanti, ancora. Permesso. Buongiorno. Buongiorno. Ete. Ma mi paret ca in custu comune s'est cumbinande solu cosa strotta de unu pariga tempus a custa parte. Crica de essere curretta, nara su chi depes narrer in presse in presse e bae·ti ca nois tenimus atera cosa 'e fagher. Eh, calma, calma. Seo 'ennia in custa balla de ufìtzio po arreclamare po sa bulleta de s'abba, po si fai ischire ca nessunu a mimmi s'est mai permìtiu de mi tratare de caddotza. Prima de totu mi depes narrer chie est cussu chi s'est permìtiu de ti tratare de caddotza. De zeo seo alfabeta, ma de custa bulleta de bintighimila francos risultat ca zeo e Buriccu no amus consumau mancu dos litros de abba a sa die e custu cheret narrer ca semus caddotzos e po cussu jeo non pago. Allora, dunque, custa bulleta narat consumo metri cubi sei, brocchi 400, importo lire quindicimila. Quindicimila. Seis is àteros che mi depies ispiegare puite sa bulleta de Antiogu Buliagheddu, chi est veramente caddotzu, est de trintamila francos. Si no apo cumprèndiu male, cheres chi t'aumentemus sa bulleta de s'abba? No, jeo cherzo pagare su zustu. Eja, ma su zustu cantu est segundu a tie? Cantu cussa de sa signora Carmela e no unu centesimu de mancu. Za seo pobera, ma zeo e Buriccu semus pulios prus de issa mancari non semus istudiaos. Tommasu, controllami cantu est sa bulletta de signora Carmela, si bidimus si ti dda podimus acuntentare. Sa bulletta de signora Carmela Trunzone est de lire quarantaduemila lire. Ti andat bene si ti faghimus una bulletta de barantaduamila francos? Andat benissimu. Tommasu, preparadi sa bulletta ca su chi est giustu est giustu. Non paret mancu beru chi in custu comune s'agatet zente onesta gai comente a tie. Si totus fessint che a tie inoghe fumus andaos meda ma meda menzus. Est una cosa fata. Como controllamos sa bulleta de s'àliga. Ah, de s'àliga puru est. Eh? Àliga, quintali diciotto virgola ottantadue. Importo lire settantamila. Ascurta, faimos chentumila e non si nde faeddat prus. Comente? E a s'ora faimos duentamila, bella tue, non t'isco si t'andat bene. Ah, ite tenzo, su muntonarzu de sa 'idda a nomene meu? Ah, zeo e Buriccu, duas personas solas, una scatula, una 'omo cantu una scatula 'e luminos, una bulletta cantu cussa de sa signora Assunta, chi tenet tres fizos e unu dominariu comente una caserma. Is ateros est furriandesi a conca meda custa 'orta. Apo cumprendiu, apo cumprendiu! Eh, mancu male là ca as cumprendiu. Non ddoe cheriat meda, no? Custa bulletta andaiat divisa a proportzione giusta di misura e quindi tocat a dda calare de chimbantamila francos se la matematica no impipione. E a s'ora sa. Eh, sa cosa est ladina, no? Tocat a aumentare s'abba e calare s'àliga. Bastat a artziare sa camisa e a calare sos pantalones. Custas sunt is cosas chi si faet in su mercau, no in s'ufìtziu comunale, artziare, calare, ma ite semus? Ma, corpu 'e balla! Però sa bulleta de s'abba za faiat a che dd'artziare, est beru? Ah? Faimus una cosa, lunis si riunit sa cummissione e bidimus Ite faghet? Tue intantu cumintzande a faeddare cun Chicheddu, poi s'amus a bider. Cun Chicheddu? Eh, tocca. Cun Chicheddu devedes is àteros. Cherzo chi mi acat issu cun sa càvana sempre in manos, macu limpiu comente est, za nde torramos a faeddare in custas igales. Ite teniat Caderina? Comente ch'est essia pareiat ch'esset biu sa faccia 'e su dimoniu. Est ca ti timet, sempre cun cussa càvana a triulu chi ses. Ca mi depo fai rispettare, ca calincunu si cheret fai brulla de a mimmi, però at isbagliau indiritzu. Bandu, bandu non che tenimos oe. Ieri sera poite non ses benniu? Ca tenio missioneddas de faere. A su manzanu seo andau e m'at batiu una vaschellinna e a su sero seo andau a su ferreri a m'acutzare sa cavana. Ma ite funt totu custas domandas chi si faint? Gosi contrariu fuat. E non ti dda leas a contu in suba como, t'apo fatu una semplice domanda. Bai si depes andare, bai. Depo propriu andare ca tenzo doveres de faere, prus a prestu, po cras. Ddi naras a cussu mandrone segretariu chi preparet sa paga ca est in ritardu, si no a calicunu in custu ufitziu ddi fatzo iscuder sos pes a culu, as cumprendiu chi? Bai ca dovere nostru sa puntualidade, bai, bai. La fuit una cavana imbentada, ma chi est chi at tentu sa bona idea de dd'assumere in custu comune a custu disgraziau? Ma zeo dd'apo connotu prima de Dd'assùmere in comune e pariat fintzas sanigheddu de conca. Assoras depent èssere custos muros chi sunt infetos de machìmene, tocat de lis dare una bella passada de tzùrparu o de àtera mighina potente, lampos chi li calet. Avanti, avanti, ancora. Buongiorno. E te no, va totu bene? Non va male, de parte sua e tziu Tommaso comente si dda passat? Eh, imbetzande, ogni die che passat unu in prus e una de mancu. S'est cambiadu pagu custu ufìtziu de cando ch'est issu. Como faghet praxere fintzas a ch'ennere. Non paret nemmancu su matessi logu. Sindaco nuovo? Ite si servit de nou? Semus bennios po ti narrer ca si diamus a cherrer cojuare, cando at esser a comodidade sua però. A si narrer sa santa beridade, eo pensaio ca furtis giai cojuaos, apo biu ca seis bivende paris po tantu tempus. Una 'orta semus bennios cun s'idea de si cherrer cojuare, ma cussu laddarione de s'atru sindigu, mi, tziu Tommasu ja est testimoniu. Est beru, est beru. Su laddarione de s'atru sindigu, po non ddi narrer su nomene zustu, at incomintzau a 'ogare trobeas una 'orta po una cosa, una 'orta po s'atra, E cant'annos teniamus, e pois e nenne, e virgolas, e puntos, e puntos! Pariat cosinde su battile 'e s'ainu. E ite pensaiat, chi eo fessi che Nerina, ca mi nde 'enia a s'ufitziu a cambas ispratas? Bah, menzus mi callo, po caridade. Iscurtai a mimmi. Totu sos datos chi si servini los tenimus inoghe in comune. Is àteros, a tie duos foglios de carta bullada e fra duas o tres dies podies passare a che leare a che ritirare su certificadu de matrimoniu. Sissede, ma po si cojuare cando depimos bennere? E no semus faghende cussu, santa femina beneita! Tommaso, 'atiminde sa fascia tricolore, toca a nos cojuamus cun sos pitzocos. Ma poi comente ti deo? E cala de crastu. E cala de crastu, va bene. Veni a inoghe vicinu ca vi voglio vedere in viso. Allora, comente est chi ti naras tue? Fine Braghetta. Allora, tue Fina Braghetta, da ch'est po pobidda la qui presente Anna Rosa Culu 'e Seda? Emo, ite? Ite emo emo? Est dialu? Ma sa chi morta est piena sa ti cojuare? Si. Ah. E tue Anna Rosa Culu 'e Seda, ddu cheres po pobiddu custu bellu pitzoccu de Fine Braghetta? Comente? Si! Ah, pensavo ca ti nde fus già pentia, là. No. Ah, assora, bio ca Soneddu ddu giughiat zai, como b'as a essi. E como semus a ddu fagher ammachiande ti ses cun totu custa gente chi est inoghe. Eh, Oh. Ma seis mannos po cumprender sas ateras cosas, istimaesi e auguramos fizu mascu. Como ddu cheret sa femina ca de mascos nde tenimos giai tres. Ja mi paret. Cando benit a còngiugu a costia a domo ca si cumbidamos su cafè cun sos pistoccos. Cafè? Lis 'ogamus unu pischeddu 'e casu fattu e fintzas una brocca 'e 'inu. Po issos già andat bene, ma po a tie est menzus chi cussas cosas ddas lasses a una parte. E poite? A mimmi su casu fattu non m'at mai fattu unfrore de matza. A tie nono, ma a mimmi emo, za m'as cumprendiu, no? Cussu est su 'erme. Ite est po cussu? Ca ja dda pensat Tommaso a si che leare su documentu a domo issoro, no? Una cosa ti naro, mi. Po cantu campamus, nois e fizos nostros amus a votare sempre po issu. E fintzas po tziu Tommasu. Grazie Anna Rosa. Beh, ringratziamus de totu. A si bier sanos. Eh, pasu in bonora e atera borta cun salude. Grazie.